الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده. أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ena ankor plas andan, bann frer. Bann ki laba, ena plas plin isi. Ale rekomande, tou grander, tou eloz, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, nou remersie li pou tou so bann faver. Nou remersie li pou faver ki li pe fer lor nou, li finn fer nou preske temwagn lemwa de Shaaban, e li pe koste nou avek enn mwa de grann valer, lemwa de Ramadan. Enn mizilman, kouma nou finn dir li a maintes reprises dans le passé, de le debi de sa mwa la, lemwa de Shaaban, se li koumans prepar li pou akeyir lemwa de Ramadan dan lemwa de Shaaban. Enpe tro tar mem la, bann salaf ti pe prepar zot dan lemwa de Rajab, Shaaban e Ramadan, zot akeyir Ramadan. Bann frer e bann ser, enn parmi bann faver ki Allah fer lor nou, li kre bann sezon, li donn nou. Li kre bann sezon, li swazir bann zour, bann nwit, bann mwa, bann semenn, bann ler. Li donn nou, li dir nou profite avek sa. وربك يخلق ما يشاء, e li swazire. وربك يخلق ما يشاء. Allah li kre seki li oule, ما يشاء. Kan nou get lor later, ena dimoun petet la, avek sitiasion ki nou pe sibir an se moman lor larout, ena dimoun kapav dir, "Me Allah inn kre sa sitiasion la, Allah inn kre sa." Me linn swazir ou pou asiz anba sa twa la. Nou remersie Allah pou sa faver la. Donk li kre e li swazire. Allah inn kre lebien e lemal, e li finn swazir lebien. Li kre aksion, dan aksion ena move aksion, ena bon aksion, li swazir bon aksion pou nou fer. E ensi de swit. Allah inn kre 12 mwa. Linn kre 12 mwa, linn swazir lemwa de Ramadan, linn donn nou enn gran kado, profite. Laport Jannat ouver, rantre, laport Jahannam ferme, elwagne. Sa se faver Allah subhanahu wa ta'ala. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. Pa a nou de swazir. Mwa ki swazir Ramadan pou bwar roza, mwa ki swazir lemwa de Dhul Hijja pou fer Hajj, mwa ki swazir Laylatul Qadr pou fixe li dan sa mwa la. Allah inn kre bann lanwit, linn swazir Laylatul Qadr, linn met li dan lemwa de Ramadan, profite avek sa. Allah inn kre lemwa de Shaaban, li donn nou profite avek sa, dan 12 mwa, linn swazir sa mwa la kom lemwa de Shaaban, profite, prepare pou Ramadan, e ensi de swit. Donk, se enn gran faver. Se enn gran faver. Nou tou kiksoz disipline dan nou din. Nou kone ki ler bizin leve, ki ler bizin fer swala, Fajar ena so ler, Zohar ena so ler, Asar, e ensi de swit. Allah inn kre li koumsa dan sa fason la. Nou pa kone par ki koumanse sa Eid la. Non, nou kone, nou bizin ver musalla, nou koumans par Salatul Eid, answit si Bakrid, apre nou fer nou kourbani, e ensi de swit. Alor, si Allah pa ti kre li dan sa fason la, kouma lasitiasion ti pou ete? Lasitiasion ti pou kaotik, kouma nou dir. Lasitiasion li ti pou sanboul partou, nou pa ti kone par ki nou pou koumanse, par ki nou pou fini. Remersie Allah. La nou kone islamik. Neviem mwa di kalandriye islamik, Ramadan. Zot tou kone la nou dir Laylatul Qadr. Pena dout. Pena dout, Allah dir, ليلة القدر خير من ألف شهر. Laylatul Qadr, li meyer, li pli meyer. Zame nou dir li meyer. Li pli meyer ki 1000 mwa. Li pli meyer ki 1000 mwa so ibadat. 1000 mwa est égal 83 bann ane e kelke mwa. Alor, tou dimoun pou gagn Laylatul Qadr. E dayer, selwi ki pe prepar li pou lemwa de Ramadan, li fini pans sa bann zafer la, li. Li fini pans Ramadan, so tarawi, dernie 10 zour, li pou met enn pli serye parski ena itikaf, ena Laylatul Qadr, li kapav tom dan 20, li kapav tom dan 21. Wi, li kapav tom dan nonper osi, li kapav tom dan per. Sa se kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Me, ena enn lanwit dan lemwa de Ramadan, tre inportan. Tro inportan mem. Ki boukou bann dimoun oubliye sa lanwit la. Hein? Premie fwa nou pe al tann sa. Non, ou tourne ou. Ou kone zis enn rapel sa. Pou sa parol la, mo pas la, mo rantre. Me to fou. Ena enn laport. Nou bizin pas par laport la. Nou bizin konn linportans sa laport la. Alor, ena enn lanwit dan lemwa de Ramadan ki tro inportan. Li vinn avek, li kontenir sa bann mesaz la, bann frer e bann ser ki ena iman. Alor, enn mizilman, li pa zis fer ibadat san ki li kone dan ki direksion li pe ale. Kan nou konn linportans enn kiksoz, nou pou donn li so valer. Kifer ou trouv ena dimoun pa donn enn kiksoz so valer? Parski li pa konn so linportans. Li pa konn so linportans. Enn dimoun pa pou aste enn BMW X5 dernie kri, apre li pou gard li lor, ouswa lor lari, hein, lisien pou pas ar li, dimoun pou pas ar li, lot pou pas ar li, sa la, la. Non, li pou pran enn garaz, li pou met li dan enn plas safe, enn plas ki bien sekirize. Sa se nou bann zafer dunya. Ramadan pe vini. Ki nou kone konsernan lemwa de Ramadan? Roza, tarawi, iftar, pate, alouda avek lamous, tout marya, tout marya. Pou ena dimoun, Ramadan se sa, briani, bol ranverse, gramatin chapati ouswa parata. Sa, tousala se kiltir Ramadan. Pena dout, pena okenn problem ladan. Me selman nou rat lesansiel ena kwa. Tou dimoun kone Laylatul Qadr, samem lanwit pli valere dan lemwa de Ramadan. Laylatul Qadri khayr, li meyer ki 1000 mwa so ibadat. Sa se Laylatul Qadr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha, ziska lafin, nou tou konn soura la. Alor sa se Laylatul Qadr. Me sa lanwit ki nou pe dir la, li pa pli meyer ki Laylatul Qadr. Me li inportan, enn mizilman, li konn valer de sa lanwit la. Li konn linportans de sa lanwit la, bann frer e bann ser, parski li amenn tro boukou mesaz. Li amenn tro boukou mesaz. Ki sa lanwit la sa? Ki mesaz li amene koumsa? E nou dir taler la, li pa konsern premie lanwit Ramadan la, ki lanwit sa? Li dir, premie lanwit, sa lanwit ki mo'nn fek fer iftar la. Non, sa se deziem lanwit sa, mo frer. Premie lanwit, nou koumans Ramadan par lanwit, par pa gard roza avan. Nou koumans Ramadan par abord so lanwit avan. Lanwit finn avan ler la. Sa, se sa lanwit ki nou fer premie tarawi la. Se sa lanwit ki nou fer premie tarawi. Se pa sa lanwit ki nou fer premie iftar. Se sa lanwit ki nou fer premie tarawi. Alor, ena bann instans pou dir nou, ni trouv lalinn, taler nou pou fer tarawi. Sa lanwit la, bann frer e bann ser, Rasoulillah dir kan ariv premie nwit de Ramadan, ekoute ki arive. Ekoute ki arive. Li dir bann seytan e bann djinn solid et ansene. Bann seytan e bann djinn solid et ansene. Nimero 2, li dir bann laport de lanfer ferme e okenn laport napa ouver ziska lafin di mwa de Ramadan. Answit, nimero 3, li dir, bann laport de Jannat ouver e okenn parmi so bann laport napa ferme ziska lafin di mwa de Ramadan. Answit, li dir, ena enn kikenn ki kriye, enn anz. Enn anz ki kriye, sa lanwit ki pou trouv lalinn pou nou fer premie tarawi. Enn anz kriye, li adres ou laparol. Li adres tou laparol, bann djinn, bann seytan. Li dir, "O celui qui désire le bien. O celui qui désire le bien dans le mois de Ramadan." Ena enn gran mesaz ladan, bann frer. Ena dimoun pa dezir le bien. Ramadan pa Ramadan, delo vey so bous. Ramadan pa Ramadan, ni frwa ni so. Parey, li kapav pli pir dan Ramadan. Ena dimoun li pli pir dan lemwa de Ramadan. Li ranpli so vant. Oh, celui qui désire le bien. Setadir, oh, celui ki ena lintansion pou profite avek lemwa de Ramadan, ki li dir li, koste, aprose. Pa sove tarawi ta. Kifer to sove? To pa'nn ekoute anz la ki dir, to pa'nn tande, to tande zordi. Nou tande, me kifer to sove pou tarawi? Kifer? Kifer to fer enn parti to ale, to pa dezir ale bien, setadir. E kouma lematin, mo krwar nou ti explik lor la dan leson matin. Setadir to pa dezir ale bien. Sa se le mesaz ki Ramadan vinn avek sa. Sa, premie nwit, bann frer, bann ser. Oh, celui qui désire le bien, approchez. Oh, celui qui désire le mal, arrêtez. E Ramadan inn vini arete. Arete, mo sout mwa. Ramadan, mo pou pli dezobeir Allah. Mo pou fer ibadat, mo pou rann Allah servis. Ki sa kalite la? Sa kalite mizilman la ena, wi. Mizilman, li panse li pe rann Allah servis. To pa pe rann personn servis. To pa ni diminie kiksoz dan trezor Allah kan to fer ibadat. Ni to ogmant kiksoz to fer pou to prop bienet. Kouma Allah dir, seki to fer li pou to mem, pou to sov twa kont dife lanfer. Alor, oh, celui qui désire le mal, arrêtez. Dan Ramadan, to rat namaz fajar. Me kan to pa pou rat namaz fajar? Kan to napa pou rat namaz fajar? Linn pou vou pourtan, linn leve, linn fer sehri. E ba, li rat namaz fajar. To kone ki fer? Parski li fann enn gro fane. Apre sehri, ale, ou dormi enn tigit la. Dormi enn tigit. Ou kone sa somey la ki ete sa? Ou kone, koumadir met anestezi avek ou. Sa kalite la, li fo sa somey la. Fer tre atansion, se enn piez de sheytan. Me ou pa'nn fek dir la sheytan atase. Rasoulullah dir nou bann sheytan solid, bann djinn solid atase. Ena dir dan tafsir, tou atase. Me kifer dimoun kontign dezobeir Allah? Dir mwa. Linn fini gagn labitid dezobeir Allah. So labitid, so adat sa. Malgre ki sheytan atase, malgre ki bann djinn solid atase pou napa agas li, li kontign dezobeir Allah, parski linn fini kiltiv sa manier la dan li. Linn fini kiltiv sa kiksoz la dan li. Alor, se pou dir, sa anz la, li kriye, li dir, "Oh, celui qui désire le mal, arrêtez." Answit, ki arive, li dir, e dan tou bann lanwit, la, le premie nwit fer sa anons la. E dan tou bann lanwit di mwa de Ramadan, ena bann esklav ki Allah liber zot depi dife lanfer. Sa lanwit la nou pe koze. Sa premie lanwit ki nou fer premie tarawi la. Enn fwa ki soley kouse, gagn mesaz, finn ena vizibilite la nouvel linn de Ramadan, sa bann mesaz la vini. Sa bann mesaz la vini, sa bann kiksoz la arive. Laport lanfer ferme, laport Jannat ouver, enn anz kriye, "Oh, celui qui désire le bien, koste, aprose, oh, celui qui désire le mal, arrêtez." Sak lanwit pou liber bann dimoun depi dife lanfer. Ou konn tre bien sa. Sak dimoun, Allah inn book so plas dan paradi e dan lanfer. Toulede. Toulede pou montre ou dan kabar. E lerla pou montre ou finalman kot ou pou ale. Si ou enn bon dimoun, montre ou plas dan lanfer, kot to plas ti pou ete, gete, gete, kot to ti pou ete si to napa ti bon. Si to enn move dimoun, montre twa Jannat avan. Sa se pa science fiction, zistwar pou fer zanfan gagn somey kan avan dormi. Non, pou fer zanfan gagn somey avan dormi. Non! Se kalam de Rasoulullah. Si enn move dimoun, montre li so plas dan paradi. Get to plas kot ti pou ete, me get to plas kot ete. Lerla ouver enn laport, ouver enn lafnet pou twa, swa depi lanfer, swa depi Jannat. Ale. Sa se le premie nwit di mwa de Ramadan, bann frer e bann ser. Alor, konbien kiksoz inn mansione dan hadis la? Inn mansionn sink kiksoz. Inn mansionn sink kiksoz. Nimero 1. Nimero 1, nou tou fini familie nou avek sa lanwit la. Li bien pre sa lanwit la. Zordi se 24e Shaban, se pou selwi ki pa kone. Azordi, se 24e Shaban, ena sink ouswa sis zour ankor pou sa lanwit la vini. Ou'nn prepare? Mo rat takbiratul ihram, me kot to ti ete? Ki ler to'nn fer sehri? Kouma to kav rat takbiratul ihram? Kan to na, nou konba lor later avek kisannla? Dimoun lager avek dimoun ki pa gagn drwa. Dimoun lager avek mama, papa ki pa gagn drwa. Mama, papa lager avek zanfan ki pa gagn drwa. Frer lager ar ser, ser lager avek frer, frer lager ar frer, ser lager ar ser. Pa gagn drwa. To lager se sheytan. To konba kontiniel se avek sheytan. Depi to pran nesans, li koumans atak twa. Ziska to vinn lor lili lamor, to mouran, li atak twa. Parski li oule to mor lor kouf e shirk. Sa ki nou, sa se nou lennmi. Sa se nou lennmi asarne, deklare. Alor, Ramadan enn lokazion. Allah pe fer nou kone li ferm tou. Li fer ferm tou. Sheytan, san eksepsion, e bann djinn solid osi ansene. Bann djinn inpe rebel, rebel. Sa bann la se ansene. Alor Rasoulillah dir, kan ariv Ramadan, kan Ramadan debite, bann laport Jannat ouver, bann laport dife lanfer ferme, bann shaytan et ansene. Hadis ki trouv dan Bukhari e Muslim. Allah ansenn bann shaytan. Allah ena kapasite lor tou kiksoz, mem kalite for li for. Donk, kouma nou dir, lapis lib, terin lib, me la si to pa'nn kapav pa tom dan piez shaytan, la si to rat namaz Fajr dan Ramadan, la si to vinn an retar, la si to trouv wit tarawi la, wit rakat la tro long, sa to fer zis kat, to ale. Me kan to pou fer tou, kan? Bann la pa pou rat takbir kan to mor selman. Pa bliye. Toulekat pou fer. Nou deza pral dan janaza, madanm fer zis de, nou ale. Non, toulekat pou fer. Toulede salam pou fer ena plas. Salam pou fer. To deza trouve bann la bliye sa, vinn fer namaz janaza. Ayo, nou bliye anter li. To pou al dan trou la. Personn pa pou bliye twa. Rate mem twa. Twa rate. Ramadan vini, Ramadan ale, li revini. Tarawi vini, ale, li revini. Mem son de klos avek twa. Tou sak lane mem son de klos avek twa. Sak lane mem. Get kan, get ki Ibnul Jawzi dir. Konbien fwa nou sit sa parol la depi lemwa de Shaban inn koumanse? Ibnul Jawzi dir, si dir enn mo, e, wish, e, ale, swet enn kiksoz. Si ti kapav dir enn mo, swet kiksoz, li ti pou swet enn zour, enn sel zour dan lemwa de Ramadan. Petet li dir, mo swet, mo vini zis dan Laylatul Qadr. Parski Laylatul Qadr khayrun min alfi shahr. Ramadan, tou so lavi, tou so lazourne, li, kouma nou dir, ena benediksion, li ranpli avek verti, li ranpli avek rekonpans. Li fer nou balans pez lour. Alor, bann frer, shaytan inn atase la. Tou sa dega li fer dan to lavi. Tou sa dega li fer pandan sa 11 mwa la, avan li. Ena 11 mwa. Ena 11 mwa ki inn ale avan li. Pran Shawwal pou vinn Shaban, se 11 mwa. Lerla Ramadan vini. Sak lane li vini. Sa 11 mwa dega li fer la. Kan to pe pans pou pas leponz lor ladhia? Kan? E Bahanji, kan ou pe pans pou pas enn kout leponz lor la? Kan ou pe pans pou souy sa bann malpropte la? Kan? Ramadan se enn lokazion. Avan Ramadan mem nou sipoze fini met lord dan nou bann dezord. Wi, avan Ramadan nou sipoze fini met lord dan bann dezord. Ou napa kapav pli kone ki sahaba ou. Sahaba ti pe gagn traka pandan 6 mwa apre Ramadan ale. Tansion, Allah pa'nn aksepte so Ramadan. Twa, to pe panse Allah finn aksepte tou to bann aksion? Nou bizin gard lespwar. Nou bizin viv avek sa lespwar la ki Allah aksepte kanmem enn sel sajda pou nou. Alor, sanz sa mantalite, sa latitid la, bann frer, bann ser. Shaytan pran sene la. Profite. Profite, amelior nou bann relasion, nou bann relasion diabolik ki nou ena avek dimoun la, amelior li. Dan tou sans, vinn enn solda, vinn enn gerye, vinn enn konbatan solid, kolosal kont shaytan rajim. Li tro fasil pou met li KO. Mwa mo dir ar ou li. Avan mwa mo dir ar ou li, Allah dir nou sa. Inna kayda shaytan kana daifa. Riz, konplo di Satan, li feb. To vinn pli feb ki li, lerla ki li dominn twa. E ou pou trouve bann frer, li sagrinan sa. Ou fer salam dan lemwa de Ramadan, ou trouv dimoun ranplas Fajr. Kan? Kan to pou resi vinn masjid boner, Malouz? To janaza boner. E laba, bann la dir 2 er, 2 er mwin kar, finn met dan janaza, nou ka leve, leve. Leve, papa! Ki pou fer avek sa, enn ti moman, li pou koumans santi pi. Pa bliye sa zour la. Napa bliye sa zour la, bann frer e bann ser. Tarde, tarde mem twa. Tarde, tarde. Retarde, retarde mem. Kontign avek sa. Kan Jouma, dan Ramadan si pou vinn Jouma an retar. Dan Ramadan si, kan shaytan ansene pou vinn Jouma an retar, bann frer, pa mal pran li. Ou kone ki ou rate kan ou vinn Jouma an retar? Ou kone ki ou rate la? Tou bann ki vinn an retar, mo kontan zot akoz sa, mo dir zot sa. Pa mal pran li. O bann ser, o bann frer, ou kone ki ou rate la? Anz pa pou ekrir ou non, pa pou al kot Allah la. Si ou vinn an retar, be, mo'nn vini, mwa, mo'nn Jouma. Si mo'nn fini asiz mwa, mo lor minbar, mo'nn dir, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Si mo pe ankor dir, ou rantre ankor bon. Me kouma mo dir, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Enn fwa ki mo asize, anz pe asize la, li ploy so feye. So attendance book, li ploy asize. Sa parol de Rasoulillah. Ramadan si pou al koumsa. Ramadan si pou al koumsa, konbien tan? Nimero 2, bann frer, bann ser, bann laport de lanfer ferme, okenn napa ouver. Ou deza al rod dan Koran ki Allah dir konsernan laport lanfer. Ki ou pe panse? panse ou laport de la, ouswa trwa pie la sa, ou laport aliminiom la sa, ouswa ou laport avek dibwa tek. Non, se laport lanfer. Get ki Allah dir konsernan laport lanfer dan soura 15. Li dir, "وإن جهنم لموعدهم أجمعين." Sa bann la, bann fou pa mal. Ramadan vini, Ramadan ale parey. Allah dir zot randevou se laport lanfer. Answit li dir, "لها سبعة أبواب." Lanfer ena set laport. Lanfer ena set laport. "لكل باب منهم جزء مقسوم." Kisannla pou al dan lanfer, ki laport li pou pase, Allah finn ekrir. Ou pa gagn traka. Ou pe krwar lanfer badinaz. Ramadan se lokazion pou sov ou de dife lanfer, inn ferm laport, pou fer twa kone nou ferm laport la. La, si to vinn an retar, la, si to pa fer namaz, o ser an Islam, la, si to pou mal abiye, o zanfan, la, si to pou dezobeir to paran, o paran, la, si ou pou pran ou ti baba, ou pou al met dan sak plastik poubel, ou pou zete. Kan laport lanfer pou ferme. Napa pran lanfer pou badinaz, bann frer, bann ser. Rasoulillah dir, mo finn debout kot laport lanfer kan mo ti al Mi'raj. Mo finn trouv ki mazorite bann ki finn rant ladan se bann madam. Ser, zot tou bizin per lanfer. Twa frer, tou bizin per. Mwa frer, mo bizin per. Mwa ser, mo bizin per. Nou tou bizin per. Me bann ser bizin ena plis frayer pou lanfer. Parski pli boukou, zour Kiamat, se bann madam ki pou dan lanfer. Fer tre atansion. Fer tre atansion. Rasoulillah, si enn mizilman li gard roza avek lespri pou gagn sali, pou gagn esape kont dife lanfer. Kouma sa, bann frer? Kouma sa? Avek lespri atir plezir Allah subhanahu wa ta'ala dan sa gran mwa la, afin ki li sov nou kont dife lanfer. Rasoulillah dir, dan sak zour e nwit, dan enn hadis zis zour, dan enn lot hadis, li dir dan sak zour di Ramadan, sak lazourne, e sak lanwit di mwa de Ramadan, ena bann esklav, ekout bien, ena bann esklav, li pa dir bann esklav, ena tou esklav non. Li dir ena bann esklav, setadir sertin esklav, Allah liber zot depi dife lanfer. To pe panse kan to dormi apre servi la, to rat fajar la, to parmi bann la? Sa kalite fos lespwar la to pe garde? To pe panse kan to vinn an retar namaz, to ladan twa, to pe gard sa kalite lespwar la, me bann ki, kouma dir, regilie pa kit masjid, inn atas zot ar masjid la. Kalite lespwar zot inn garde sa? Ki kalite lespwar? Sak lanwit, sak lazourne di mwa de Ramadan, Allah, to pou vinn parmi bann la. Kouma to pou vinn parmi bann la? Ki bizin fer pou vinn parmi bann la? Be gard roza ta. Pa dezobeir Allah, kouma nou explike dan leson lematin. Pa dezobeir Allah. Fer tarawi ziska imam ale, kouma nou explike lematin. To pou gagn rekonpans enn lanwit so qiyam. Enn lanwit, to dezir lebien. Koste, Ramadan pou vini nou trouve. Sa, Ramadan, kas lagorz nou dir. Li, so mem son lekos. Dir pa dir, ad-dinu nasiha. Ad-dinu nasiha. Larelizion se le konsey. Aprann ou ale, se pena pou al pey tax sa. Fri, pran ale. Pena pou peye. Pran fri sa. Ad-dinu nasiha. Bann frer, bann ser, lanfer, si se li ki pa per lanfer, get bann ki pa pou al dan lanfer, ki lafreyer zot ena pou lanfer? Bann ki pa pou al dan lanfer, get ki lafreyer. Alor, se raporte, bann frer, bann ser, Anas ibn Malik, li dir ki depi ki Allah inn kre lanfer, Mikail alayhis salam, lanz, ti aret riye. Jibril alayhis salam, Rasoulillah demann li, Jibril, ki ariv Mikail? Li inn aret riye, mo konn li, li ti enn anz, ti riye, souri, li dir depi ki Allah inn kre lanfer, li inn aret riye. Depi ki Allah inn kre lanfer, li inn aret riye. Twa ki to pe fer? Twa ki to pe fer? Anz pa ale dan lanfer. Li gagn traka insan, insan pou al ladan, ki twa ki twa? Ou kone kouma Allah finn apel lanfer? Hutama. Hutama. Ou kone ki vedir hutama? Li sorti dan leverb hattama yuhattimu tahtim. Ou kone ki vedir sa? Mo rapros signifikasion la pou ou. Ou kone ki vedir blender? Moulinex. Hein? Ou pran pistas, ou met ladan. Li blender li, li fer vinn lapousier. Lanfer, li fer dimoun vinn koumsa. Allah finn apel lanfer hutama, narullahil muqada. Wa ma adraka mal hutama. Kisannla pou dir twa se kwa hutama? Noumem pou dir twa. Narullah al muqada. Enn dife ki barikad ou de tou kote, anba, lao, drwat, gos, divan, deryer. Fi amadin mumaddada. Dan bann selil alonze, Dan lanfer ena selil. Pa kouma prizon ou diboute koumsa. Koumsa dan zour, ale zot zako pe get ou koumsa. Non. Ou alonze kouma dan kabann, ou ladan dife barikad kat kote. Anba, lao, de tou kote. Sa se Al-Hutama. Sa se Al-Hutama. Bann frer, bann ser. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, dan sak zour e nwit, ena bann esklav ki Allah liber zot depi dife lanfer. E li dir nou dan lot hadis, sak ler iftar, ena bann esklav ki Allah liber bann la depi dife lanfer. Ki ler? Iftar. Dan ler iftar, demann dwa aler. Demann dwa. Ena, sa ler la, Allah liber ou depi dife lanfer. Nimero 3, bann frer, bann ser, bann laport Jannat ouver e okenn parmi bann laport pa ferme. Si lanfer inn ferme, laport Jannat inn ouver. Se pou fasilit nou semin, fasilit nou tas, fasilit nou travay pou gagn Jannat. La, si ena dimoun refize. La, si ena dimoun refize. Rakonte par Muad, li dir, mo ti ansam avek Rasoulillah dan enn vwayaz. E Jannat, li bien, li pa difisil pou gagne. Li bien fasil pou gagne. Ekout sa riwayat la, bann frer. Muad ibn Jabal, li dir, mo ti ansam avek Rasoulillah dan enn vwayaz, e enn moman done, mo trouv li lib, mo koste avek li. Rasoulillah ti tousel, mo koste avek li, e mo finn dir li, "Ya Rasoulillah, inform mwa de enn aksion ki pou fer mwa rant dan Jannat e pou elwagn mwa depi dife lanfer." Ou kone kisannla pe demann sa la? Ou pou krwar sa peser la, non? Mwa, mo pe demann sa la, Muad ibn Jabal, Jannati. Li dir, "Ya Rasoulillah, ansegn mwa enn aksion ki pou fer mwa koste avek Jannat e pou elwagn mwa depi dife lanfer." Nou bizin fer enn khoutba zis lor la. Pa enn, plizier khoutba, sink, sis khoutba zis lor sa hadis la. Alor, li dir li, ki li dir li? Li dir li, akonplir, ador Allah, pa met asosie avek li. Akonplir to swala. Akonplir to swala. E li dir li, donn zakat, e gard roza Ramadan, e fer hajj. Laprev ledan, roza Ramadan. Roza Ramadan, li pou dir junna minan nar. Se enn bouklie, enn proteksion kont dife lanfer pou gagn Jannat. Ena de kiksoz ki tre inportan dan tou nou lavi, nou fer li, bann frer, sirtou dan lemwa de Ramadan. De aksion, napa oubliye sa de aksion la ki rapros nou avek Jannat. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki kontan ki li et epargne de lanfer e li rant dan Jannat, ki so lamor vinn zwenn li, ki so lamor vinn zwenn li dan enn leta ki li finn amenn iman an Allah e dan le dernie zour. Se to ankor mousalman, to ankor lor tawhid, to ankor ena iman, e li dir, deziem la, ekoute bien, bann frer. Premie la, iman. Iman dan Allah e dan le dernie zour, li anglob tou bann pilie de iman. Iman dan Allah, li sifi nou dir mo amenn iman dan Allah. Parski iman dan Allah, li anglob tou pilie iman. Qadar, profet, liv, kiyamat, tou rant ladan. Answit, deziem la, bann frer, semenn pase nou ti fer enn khoutba isi. Se netway leker avan Ramadan vini. Ekout deziem parti la. Ena de aksion ki nou bizin vey bien dan Ramadan. Nou iman. Deziem, li dir ki li azir anver bann dimoun dan fason ki li ti kontan bann dimoun azir anver li. Ki ou kontan? Ou kontan ou vwazin, so linz, so delo linz ki li lave vinn kot ou, ou pa ti kontan, me pou ou ki fer al kot ou. Ou ti kontan ou bann zarb fer ditor ou vwazin depi dan ou lakour? Non. Ou ti kontan so bann salte vinn kot ou? Non, ou pa kontan. Twa osi parey. Azir avek dimoun dan fason ki to kontan dimoun azir avek twa. Ena dimoun li koumsa, li egois. Li egois. Li, li kontan bienet, me li pa kontan bienet pou so kamarad. Enn sinp aksion, non? Sa se enn aksion ki rapros nou avek Jannat, ki elwagn nou depi dife lanfer. E bann frer, bann ser, alor sa se de aksion bien fasil. Vey nou iman e vey nou relasion avek dimoun. Vey nou iman, nou relasion avek Allah, e deziem, dounia sa mem sa. Nou relasion avek Allah, relasion avek dimoun. Sa mem, de, rezim nou Lislam. Din, se relasion avek Allah, azir bien avek Allah, pa mal azir. E azir bien avek dimoun, pa mal azir. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir katriem kiksoz ki arive dan sa lanwit la, ena enn kikenn ki kriye, munad, enn munadi, enn kikenn, sa kikenn la se enn anz. Li kriye, li dir, "O selwi ki dezir lebien, koste. E o selwi ki dezir lemal, arete." Li pa dir li, "Ale, non, arete." An dot mo, twa osi koste. Twa osi koste. Alor, Ramadan, se enn mwa pandan lekel nou pirifie nou nafs. C'est le mois de la purification. Nou pirifie nou nafs, bann frer, bann ser, e nou ogmant nou taqwa. Dan leson tafsir fasil, de bann ayat swazi, nou deza finn explik sa ayat la. Pa enn problem pou retir li, ou res tande ziska lafin Ramadan. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Enn parmi bann lobzektif. Demann enn mizilman. Demann enn mizilman, kifer Allah dir nou gard roza? Li kapav dir, ou gagn jannat. Repons la bon li. Me li pa sa repons la. Parski li tro zeneral repons la. Kifer Allah inn preskrir roza, linn dir li dan ayat Siyam, ayat nimero 180. Premie ayat Siyam dan Soura Baqara. كتب عليكم الصيام, o bann ki ena iman. Nou finn fer li vinn obligatwar lor zot roza. Parey kouma li ti obligatwar lor bann pep avan. لعلكم تتقون. Afin ki zot gagn taqwa. Afin ki zot gagn taqwa. Ki vedir taqwa? Aret dezobeir Allah. Aret vinn namaz an retar. Aret mal abiye. Aret ekout lamizik. Aret ekout sante. Aret get kiksoz malprop avek to lizie. Aret pans malpropte. Aret fer dimoun ditor. An dot mo, se enn proteksion ki mo met ant mwa e Allah. Sa vedir taqwa. E pinision Allah. Enn proteksion ki mo met ant mwa e pinision e koler Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se taqwa, bann frer, bann ser. Sa se taqwa. Alor, pou gagn taqwa dan lemwa de Ramadan, si mo vinn namaz retar, mo pe ale tarawi, mo pa interese ar sa mwa. E seki drol, bann frer, seki drol, seki drol, li prefer pa vinn Esha mem sa zour la. Gro problem sa. Parski kan mo fer Esha, mo pou leve, mo ale. Dimoun ki pou dir, pa gagn traka, imam, dimoun bien, Rab ki pou dir. Rab, Rab, Rab. Allah ki pou dir. Ki Allah pou dir, sa traka la mo bizin gagne. Sa kalite la nou ena bon aksion. Sa kantite bon aksion. E ki garanti nou ena Ramadan pase, Allah ena aksepte? Kikenn ena garanti? Dimoun ki dir mwa. Montre mwa so sertifika garanti, personn pa pou kapav. Personn napa pou kapav, nou gard lespwar. Nou gard lespwar tou bon aksion ki nou finn fer, okenn pa'nn anile. Okenn pa'nn anile. Allah inn gard tou dan nou liv de bann aksion. Nou finn gard lespwar, bann frer. Nou pena okenn garanti. Ey, to pa kapav pli meyer ki profet. Mo napa kapav pli meyer ki profet, mwa. Mo napa kapav krwar ki koumadir tou seki mo pe fer, Allah pe aksepte, mo bizin dir Allah aksepte. Ekoute, Allah, li dir dan Soura Maida, "إنما يتقبل الله من المتقين." Allah, li aksepte de bann ki ena taqwa. Fode to ena taqwa pou Allah aksepte to bann bon aksion. Si to pa ena taqwa, Allah pa aksepte. To pena taqwa, Allah pa aksepte. Li aksepte bon aksion de selwi ki ena taqwa. Se la Allah. Ibrahim alayhi salam, Ismail alayhi salam, kisannla parmi nou la, li kapav dir li kapav koste avek lonbraz de Ibrahim, Ismail? Pa existe sa. Ou kone kisannla Ibrahim? Ou kone kisannla sa? Imam al-Hanafiya. Imam de Tawhid. Muhammad so din e so din resanble boukou, 99.9%. Sa kalite la zot din ti koste. Akida pa koze, nou pe koz an zeneral. Li fini konstrir Kaaba. Li fini konstrir Kaaba, li fer enn dwa, "ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم." O Allah, aksepte de nou, ya Rab. Ki linn ranze la? Linn ranz mandir? Ki linn ranze la? Linn ranz Kaaba. Li dir, "O Allah, aksepte de nou, mwa e mo garson Ibrahim. Kan to tann tou e kan to konn tou, ya Rab." Ki to ete twa? Eski nou ena lespwar? Nou bizin gard lespwar, medam. Eski nou ena garanti? Personn pena garanti. Alor, bann frer, bann ser, atraver tarawi, atraver roza, nou gagn taqwa. Nou gagn pardon Allah. Ekoute, ler mo dir atraver tarawi, si enn personn debout avek imam, ziska ki imam la ale, Allah ekrir pou li kom rekonpans enn lanwit so ibadat, enn lanwit so qiyam. Kone ki rate? Ou trouve ki mo rate? E Rasoulullah dir konsernan Laylatul Qadr, li dir, selwi ki debout pandan Laylatul Qadr, li fer tarawi avek iman e lespwar, avek iman e lespwar de thawab, li et pardone de so bann pese di pase. Sa, Laylatul Qadr, bann frer, bann ser. Answit, Rasoulullah dir, bann esklav ki Allah liber zot depi dife lanfer. Dan lanwit di mwa de Ramadan, dan lazourne. Premie lanwit, li vini dir nou, enn, pou liber bann esklav. Mwa, mo fer sour lorey mwa. Mwa, mo pou kontign dezobeir Allah. Mo pa interese mwa, parski mo ankor zenn la, mwa. Mo ankor zenn. Si ou pa fer exersis la, sa lane la, mo refer sa reket la. Fer exersis la. Koumans ekrir bann dimoun ki mor. Ant sa Ramadan la ziska Ramadan. Lerla lot Ramadan, ou tir lalis la. Ou get bann non la. E zot ti la ta. E li ti invit nou pou fer iftar avek li. E nou ti manz briani ansam. E nou ti manz alim, Laylatul Qadr, nou ti manz alim ansam dan masjid. Nou ti manz dipin alim. Tou sa la, tou sa bann memwar la. Tir lalis la. Lerla ou konn valer Ramadan. Lerla ou konn valer Ramadan. Alor, bann frer, Rasoulullah dir, dan sak lanwit e lazourne, bann esklav et libere depi dife lanfer. Rasoulullah dir, sak ler iftar, sak ler iftar, ena bann esklav ki libere depi dife lanfer. Samem ki nou dir iftar, nou bizin prepar nou boner. Mo pa dir pa fer iftar lakaz. Pa fer iftar lakaz. Enn de bann rezon fer iftar dan masjid, bann frer, bann ser, pou sa rezon, ou vinn boner. Ou asize, ou pena okenn lapenn pou fer. Ena bann frer finn instal tou pou ou, ou vinn asize, ou fer dwa. Ou fer iftar, ou demann dwa. Pandan ki ou pe fer iftar, pandan ki ou terminn, apre ou terminn iftar, ou fer ou dwa, Allah liber bann dimoun sa ler la depi dife lanfer. Ou konn ler la? Sa ler ki presize. Lot la dir dan lanwit, dan lazourne. Li presiz dan lazourne la, ena enn ler ki apel iftar, dan sa ler la nou liber bann dimoun depi dife lanfer. Alor, Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer nou kone ki kalite lapriyer nou sipoze ena lor nou, ki kalite lapriyer nou sipoze ena pou dife lanfer. Ouswa ki kalite lefe dife lanfer sipoze ena lor nou, bann frer, bann ser. Taler la nou sit hadis la, rakonte par Anas ibn Malik, li dir, answit Leprofet finn dir, kan li vini depi laba, Miraj, li finn rakonte, li finn dir, serman lor selwi ki lavi de Muhammad dan so lame, si zot ti trouv seki mo finn trouve, si zot ti trouv seki mo'nn trouve sa zour Miraj, zot ti pou riye tigit e zot ti pou plere boukou. Bann sahaba pa'nn aret lamem. Ya Rasoulallah, ki ou finn trouve koumsa? Li dir, mo finn trouv lanfer. Mo finn trouv Jannat e mo finn trouv lanfer, li efreyan, li terib. Bann frer, bann ser, dan lot hadis, rakonte par Anas ibn Malik, li dir, Rasoulullah ti dir a Jibril, ki finn ariv Mikail? Ki finn ariv Mikail? Mo trouv li nepli riye kouma lontan li ti pe riye, souriye. Li dir, Mikail inn aret riye, inn aret riye depi ki Allah finn kre dife lanfer. Zour Kiamat, Allah pou pran enn dimoun ki inn konn zis zwisans lor later, li inn konn zis bienet, li inn konn zis lix, li inn konn zis konfor, li inn konn tou fasilite, zis pou tranp li dan lanfer pou tire. Tranpe tire, li bliye tou. Tou li bliye. Allah pe dir, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Per, protez zotmem e zot fami kont dife lanfer. وقودها الناس والحجارة. So konbistib, so lesans, so fuel ki alim li, se dimoun e bann ros. Ena enn ros spesial, kouma sertin oulama dir, ena dir nou, tou sa bann stati ki ou pe trouve, tou sa bann ros ki inn servi pou ranz stati, tou sa la pou al dan lanfer. Allah pou alim lanfer ar sa. Li pou rann Allah servis. Pou alim lanfer. Pe pans pa ladan. Ou pe pans pa ladan, pou enn minit, enn segonn, dimann proteksion. Akoz sa ki Rasoulullah dir nou, napa terminn swalat, exsepte apre avwar nou finn demann proteksion kont kat kiksoz, parmi ladan se lanfer, bann frer, bann ser. Alor, ki nou fer maximum zefor pou sov nou lapo kont dife lanfer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, per dife lanfer, mem par donn lamwatie tam sadaqa. Ramadan, donn boukou sadaqa. Mem enn tam. Avoy inpe tam dan bann masjid pou fer iftar. Donn tam an sadaqa, bann pov. Mem lamwatie tam, li pou protez nou kont dife lanfer. Li pou dir, pena personn parmi zot, exsepte ki so Rab pou koz avek li, san ki pou ena ki interpret ant li e so Rab. Li pou get dan so kote drwat, li pa pou trouv exsepte bon aksion ki li finn anvwaye. Li pou get dan so kote gos, li pa pou trouv exsepte move aksion ki li finn anvwaye. Li pou get par devan, li pa pou trouv exsepte lanfer anfas de li. Alor, per lanfer, mem par donn lamwatie tam. Mem par donn lamwatie tam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir nou, bann frer, bann ser, li finn dir nou, pena okenn dimoun ki trwa fwa li dir, "Ya Allah, protez mwa kont dife lanfer. Ya Allah, protez mwa kont dife lanfer. Ya Allah, protez mwa kont dife lanfer." Exsepte ki lanfer koz avek Allah, dir, "Ya Allah, protez li kont mwa." E Jannat osi parey. "Ya Allah, donn mwa Jannat. Ya Allah, donn mwa Jannat. Ya Allah, donn mwa Jannat." Exsepte ki Jannat dir, "Ya Allah, fer li rant dan Jannat." E enn parmi bann dua ki Rasoulullah ti pe fer an gran kantite, kouma raporte par Anas ibn Malik, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Protez mwa, ya Allah, kont dife lanfer. Allah, kan li dekrir ou dan Koran, li dir dan Soura 25, ayat 65 e 66, "ربنا اصرف عنا عذاب جهنم." Ya Allah, elwagn de nou pinision de Jahannam. "إن عذابها كان غراما." So pinision li permanan, setadir li pa arete. "إنها ساءت مستقرا ومقاما." E li enn move plas, e enn move plas, enn move lie de sezour. Enn move plas. Ena dimoun, souvan defwa mo'nn dir koze la, li dispoze pou al dan lanfer. Li dir mwa, mwa mo pou al dan lanfer, tase mwa. Li dispoze pou al dan lanfer. Kifer? Lapriyer ki li pena pou Allah ki fer li koz koumsa. Li panse enn kiksoz fasil sa. Li panse enn kiksoz fasil. Ena dimoun pena lapriyer pou dife lanfer, bann frer, bann ser. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura Ali Imran, "ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار." O nou Rab, to pa finn kre lanfer pou nanye. To pa finn kre lanfer pou nanye, to pir, ya Allah, alor protez nou kont pinision dife lanfer. Protez nou kont pinision dife lanfer. Sa se le mesaz. Le premie lanwit di mwa de Ramadan, Rasoulillah dir, tou bann djinn, tou bann sheytan solid et ansene. Tou bann laport lanfer ferme, okenn napa ouver. E tou bann laport Jannat ouver, okenn napa ferme. Enn anz kriye, dir, "O bann ki dezir lebien, koste, profite avek Ramadan, so lazourne, so lanwit, so iftar, so sehri, so tarawi, so zakat, so sadaqat, profite, bann ki dezir lebien, koste, vini, vini, ena promosion. O bann ki dezir lemal, ase, arete, twa osi koste, fer tawba, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala." Sak lazourne, sak lanwit, ena bann esklav ki Allah libere depi dife lanfer. Sa se le premie nwit di mwa de Ramadan. Kouma li inportan dan lavi enn mizilman, enn mizilman konn valer de sa lanwit la, bann frer, bann ser. Ki Allah fer nou vinn parmi sa bann dimoun ki li pou libere depi dife lanfer. Li fer nou vinn parmi sa bann dimoun ki pou dezir lebien e napa dezir lemal. Dir amin, bann frer. Fer nou vinn parmi sa bann dimoun la. Dir amin, Allah aksepte. Parski ou pou trouve dan lemwa de Ramadan kouma dimoun pou fou pa mal. So sante, so danse, so lamizik, tou zafer pou deroul normal pou li, zis li pe gard roza. Ziska mem li pa pou fer namaz, parski li fatige gard roza. Li fatige gard roza, tarawi plat, ena dimoun depi aster la mem fini met tarawi kao. La, la, Ramadan pa koumanse. Li fini fer plan pou manz tarawi kare kare kouma ti sibi manz dibwa, manz dan bwa. Sa kalite la, bann frer, bann ser. Demann Allah proteksion. E met dan latet, samem mo dernie Ramadan. Li pou boukou, li pou dernie Ramadan. Pou boukou, li pou dernie Ramadan. Se pa prediksion, sa se enn realite, fakt. Se enn realite sa. Se sunnat Allah sa. Boukou dimoun, sa Ramadan la mem li pa pou zwenn. E boukou dimoun, lot Ramadan, li pa pou zwenn. Parski sa mem so dernie Ramadan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقم الصلاة.